ludzie su zaboli. Z tym bohatstwem to nie może nikogo ci obchodzić. Celi jednore nie uvědomí, a smo tohle ještě živí v jednom bohatém a derevovitém kraju. A jsme to za 30 let haj. Poprom nic celé na samsný, to se nehodí naša generacja. To nie możesz się tak dowiedzieć, ale ci młodzi, 20-letni, sobie zeszło do tego systemu absolutnie zakotwieni. Ja też nie muszę powiedzieć, że mnie ta cała wielka dobyciarka do nowego czasu, potem bych chyba dobra na Skilipsku ostać. To pochowam się po takim, ja bych wtedy postał. Każdy je swoje żywienia kował.